Ripengrang, da·alde anga na·simangna ta·jong cha·e mesokatna am·enga mo. Da·alde ta·jong cha·na am·enga, ta·jong. Ta·jong ritako mo. Ta·jongma mai ta·a. Ta·a ritako cha·na am·enga mo ripengrang da·alde. Unigimin na·simangba nikangaigen. Da·alde ta·a cha·na am·enga, ta·a ritako mo ripengrang. Ian angni mami mo. Ian angni mami ong·a. Nikaigen, nikaia na·songba mo. Ian mo ripengrang. Ian da·osa ritna am·enga. Na·simangba niaibo nikangaigen mo. Maidake agangen ta·a. Ta·jongma maiba ingipakon ma·manja angade mo. Ian ritingjok. Mami ritinga mo. Mami ritinga. Banonikon wa·angen, baganoniko wa·anganiakon mo. An·tangni ge·gipako wa·anganinga mo, mami. Minjok mo ripengrang, da·ode cha·nasa nangaigenok mo. Minaha. Cha·nasa nangaigenok da·ode. Cha·akoba nikangna gita man·gen mo ripengrang. Da·o niaibo mo. Ian mami, angni mami ian mo. Mami ritako. Da·ode cha·engjok mo ripengrang. Ia. Cha·gnok da·ode. Ia. Ia chaba donga. Cha·engjok, da·si repgipako mo. Repgipako, ritgipako. Cha·bon·jok. Cha·bon·jok, cha ritaina nanggen. Cha ritaina nanggen da·o. Ringkuna nanggen de. Cha cup 9. Ta·jong teng·chek bon·jok. Ia, okajok. Okan dakjajok.